Right, now on to the next stage of the programme, really. I'd like to invite Eluned to come up onto the podium here. And Eluned, would you, probably better if you say a little bit about yourself rather than me trying to... No problem. Bore da, good morning, buenos dias, croeso, bienvenidos. Mae'n fraint cael bod yma. I am going to speak through the medium of Welsh, so please, and diolch, thanks and all that. Eluned haf ydw i, fi di pennaeth Celfyddydau Rhyngwladol Cymru. Ni di asiantaeth Rhyngwladol Cyngor Celfyddydau Cymru. Da ni'n gweithio mewn partneriaeth agos efo Cyngor Brydeinig, a hefyd fwy a fwy dyddi yma'n arbennig efo Llywodraeth Cymru, ac amryw asiantaethau eraill o Gymru ac Prydain ac yn Rhyngwladol. Dwi jyst yn deall o'r hwn ysgau. Mae'n fraint bod yma heddiw, a mae'n fraint anferth cael trafod thema mor bwysig yn yr cyd-destun sydd gennym ni yn y byd ar hyn o bryd. Mae'n cyd-destun anodd, mae'n cyd-destun sy'n newid o funud i funud erbyn hyn, fel fyddwn ni mwy na thebyg yn clywed heddiw yma, os ydych chi'n cael newyddion diddorol yn dod i fewn, croeso chi darfu arno fi. Ond mae'r cyfle i fod yn ystyried beth di nid yn unig democratiaeth o fewn Celfyddydau a diwylliant yn ehangach, ond hefyd be mae hynny'n ei olygu i genhedlaeth bach. Croeso mawr ac arbennig i gyfeillion o Iwerddon ac o'r Alban, a hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i chi gyd am y gwaith diwylliannol arbennig sy'n mynd ymlaen. Geisir fraint i fod yn ilyn ar gyfer arwyddo'r MOU rhwng Amgueddfa Cymru ac Amgueddfa Iwerddon, a mae yna lot o waith i bod yn mynd i flaen o fewn y Celfyddydau hefyd. Oedd gen ni ddirprwyaeth arbennig yn yr Eisteddfod Genedlaethol eleni gan gynnwys Golwyd, Dinas Diwylliant, Gwyl St Patrick a nifer o bobl eraill. A mae gen ni gonswl Gwyddelig ffantastig newydd yma yng Nghymru, a Denise Hannan, a os oes gennych chi unrhyw brosiectau diddorol yn mynd ymlaen, mae fydden ni'n glistio i gyd. Mae'n nghefndir i mewn newyddiaduraeth a wedi gweithio fel swyddog i'r wasg yn Senedd Ewrop cyn dod yn ôl a sefydlu cwmni bach yn hun yn gweithio mewn Partneriaeth Ddiwylliannol. Yn Senedd Ewrop o'n i'n gweithio i grŵp y Gwyrddïaid, a fues i yn ofnadwy o lwcus i fod yn rhan o uwchgynhadledd y Cenhedloedd Unedig yn Johannesburg yn 2002, pan fydden ni'n edrych ar y 10 mlynedd cyntaf o Rio Plus 10 fel oedd o'r pryd hynny. Ac oedden ni'n neidio i fyny ag i lawr eisiau rhoi diwylliant i lawr ar yr agenda ac yn methu'n lân a chael gwneud hynny. Oherwydd yn y cyfnod yna oedd cynaladwyedd yn cael ei weld yn rhywbeth oedd yn amgylcheddol, economaidd a chymdeithasol yn unig. Wan un o uchafbwynt yng ngyrfa fi oedd bod gwelliant roedd o'n i mlaen fel Cyngor Celfyddydau i ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, a fyddai'n siarad lot am hyn bore yma, wedi bod roedd o'n i welliant oedd yn deud y dylsa diwylliant fod yn bedwerydd pilar datblygu cynaladwy. A eisiau ffwr ar gyfnod mamolaeth, anghofis i bod peth amdano fo, a ddoes i nôl, erbyn o ddoes i nôl, dwi'n dweud, ti'n mynd gwybod, mae diwylliant yn bedwerydd pilar. A i fi, mae hwnna wedi bod yn rhywbeth pwysig ofnadwy yn beth sydd gennym ni gynnig fel yn ddiwylliannol, nid yn unig i ni'n hunan a sut da ni'n gweithio fo'n gilydd yma yng Nghymru, ond hefyd sut ydym ni'n deud hyn wrth weddill y byd, a bod hwnnw'n le canolog i ni fod yn dechrau ar yn taith. Democratiaeth Ddiwylliannol. Gynna fi chydig bach o issues efo hyn. A byddai'n falch iawn o glywed y drafodaeth heddiw yma. Achos mae yna gwestiwn yn y meddwl i, o democratiaeth pwy? Sut fath o fodel? Yn arbennig y democratiaeth mae da ni'n byw ar hyn o bryd. Mae'n fersiwn i o beth democratiaeth a fersiwn y Prif Weinidog yn Llundain yn eitha gwahanol. A dwi'n meddwl bod democratiaeth chwaith yn rhywbeth sydd wedi benderfynu, mae'n rhywbeth sydd yn newid a rhywbeth sydd yn cael ei leisio yn lleol, yn wahanol, yn genedlaethol, yn wahanol, yn rhyngwladol. Mae hefyd yn gwestiwn ynglyn â os da ni'n gweithio mond o fewn strwythurau democratiaeth diwylliannol, ydyn ni'n penderfynu bod ni ddim am weithio o gwbl efo hanner y byd, ac efo hyn dwi'n golygu llefydd fel China.
Dwi'n wedi adael hynny'n hofran ar hyn o bryd achos mae yna lot o broblemau a daliadau personol yn mynd i ddod i fewn i hyn, a mae'r ochr personol yn bwysig yn hyn, a mi ddown ni nôl i hynny yn y man. Ond hefyd i fi, mae Democratiaeth Ddiwylliannol yn rhywbeth, mae'n gysyniad pwysig, ond mae'r cwestiwn i fi di diwylliant pwy hefyd. A da ni yn gweithio o fewn strwythur rhyngwladol Cymru, Prydain, rhyngwladol, yn aml yn cael clash o fewn lle mae diwylliant pwy da ni'n siarad amdano fo. Mae'r strwythur a da ni'n gweithio yno fo, mae diwylliant wedi i ddatganoli 100%, mwy na lai, heblaw am falle beth o fewn darlledu, a dwi'n siŵr gwneud dau Smith fi gyfynu ar hyn yn wedyn. Ond mae'r pŵer gynnon ni yma yng Nghymru i fod yn blaenoriaethu yn diwylliant yn hynny yn yr un modd yma yn yr Alban ac yng Ngogledd Iwerddon ac wrth gwrs yn Weriniaeth yr Iwerddon heb wrth reswm. Ond pan mae'n dod i fod yn trafod themau rhyngwladol, bod hyn o fewn cyd-destun yr Undeb Ewropeaidd hefyd, achos i mi wedi treulio cyn referendum Brexit, dreulio i flynyddoedd yn herio'r Undeb Ewropeaidd yn dweud pam bod chi'n rhoi fwy o le i diwylliant. A does na ddim ffasiwn beth a polisi Ewropeaidd diwylliannol cadarn, oherwydd dydy'r cyfrifoldeb am diwylliant ddim ar lefel Ewropeaidd. Ond dydy cyfrifoldeb diwylliannol ddim chwaith ar lefel aelodau gwladwriaethau o leia o fewn cyd-destun Prydeinig. Neu dyna sy'n mae wedi bod hyd yma. Adio i hyn wedyn y dynamic o polisi rhyngwladol, a pwy sy'n gyfrifol am hynny. A da chi'n gweld yn sydd lle mae yna y cyd-destun rhyngwladol yn mynd i fod yn cynnig rhywbeth eitha gwahanol i beth da ni'n falle'n meddwl yng Nghymru. Ac efo hyn dwi'n golygu, pam da chi yn penderfynu sut da chi'n setio'r agenda rhyngwladol, sut da chi am bod yn beth i'ch blaenoriaethau chi. Ydych chi'n gweld eich rôl fel pŵer meddal, neu ydych chi'n gweld eich rôl fel perthnasedd diwylliannol, neu diplomyddiaeth? Be di rôl diwylliant yn hynny? A pwy ydy'r pa diwylliant, a pwy ydy'r bobl fel sy'n fod yn rhan o hynny? Mi ydw i eisiau mynd fewn i nodiadau fan, felly maddewch i fi am munud bach. O'n i'n deud wrth David, dwi'n casau cael nodiadau, ond mae yna bethau dwi eisiau quotio. A dwi'n meddwl lle wneud hynny o dop ym mhen. Felly, mae yna gwpl o bethau ni eisiau trafod heddiw yma. Yn gyntaf, y cyd-destun, a dyna i fi mae popeth amdano y cyd-destun ar hyn o bryd. Ond dwi hefyd eisiau edrych ar 3 thema. Yn gyntaf, y thema o gydraddoldeb diwylliannol, a hefyd thema o dadgoloneiddio, a mi na i ddadbacio chdi bach ar beth dwi'n golygu fo hynna yn y munud. Yn ail, dwi eisiau delio efo'r thema perthnasedd diwylliannol teg, yn erbyn pŵer meddal. Ac yn drydydd, dwi hoffwn i drafod diffinio, a mae yna linell yn y canol, diffinio diwylliant a adeiladu pontydd, nid adeiladu walia, a beth di'n gwaith ni, beth di gwaith pawb yn hyn. So dyna beth dwi'n wedi drio wneud. Dwi wedi dechrau fod off yn a tangent yn barod, felly ro'n i nôl ato fo, dwi'n siŵr. So un o'r pethau pwysica dwi'n meddwl dwi wedi teimlo ar y daith yma ydy bod na le'n cael ei greu i gael trafodaeth o'r fath. A yn ddiweddar, ac ella dwi'n un o'r pobl sydd yn trio edrych ar beth di'r ochr positif, a mae wedi bod yn heriol iawn i edrych ar beth di'r ochr positif gwleidyddiaeth sy'n dod ymlaen o'n gwmpas ni yn rhyngwladol ar hyn o bryd. Ond un o'r pethau dwi'n meddwl sydd wedi dod o'n efo ydy bod yna lot o bobl yn creu lle fel heddiw. Mae ochr yn ochr efo'r egni negyddol da ni wedi bod yn ei deimlo sy'n dod ymlaen yn gymdeithasol bod hyn oherwydd bod chi o blaid Brexit neu bod chi'n erbyn Brexit. Dim ond lle da chi'n eistedd yn wleidyddol yn hyn i gyd. Mae yna lot o egni negyddol ar hyn o bryd. Felly i fi mae cael creu lle i gael yr drafodaeth yma yn andros o bwysig. A fydden ni'n annog chi wrth fynd ymlaen trwy'r ddeuddydd nesau i ystyried beth i'ch rôl chi i greu lle. Nid yn unig i chi, nid yn unig i'r staff da chi'n gweithio fo, ond eich pobl da chi ddim yn gweithio fo eto, a pwy ydyn nhw. A mae hynny'n arwain fi i'r syniad o greu hyder a cael llais. Dwi wedi cael y fraint ac cyfle i gael gweithio ochr yn ochr efo pobl anhygoel dros y 10 mlynedd dwytha yn y swydd yma. Dwi'n hynod ymwybodol bod hyn yn rhywbeth
sydd yn fraint, a nag ydy o'n rhywbeth allan ni gymryd yn ganiataol. Dwi hefyd yn sylweddoli, mae yna gyfrifoldeb arna i fod yn pasio ymlaen rhai o'r storïau dwi'n clywed, ond hefyd, ac yn bwysicach oll, bod yna gyfrifoldeb arna fi wrth greu lle i greu hyder. A dwi'n meddwl hwnna'n yn draddodiadol yng Nghymru, rhywbeth sydd wedi bod yn wan. O fewn yr sector gelf lle dwi'n gweithio, da ni'n gwybod bod gennym ni gymaint o dalent yma. Mae'r dalent yn gwestiwn, ond mae'r hyder angen gweithio arno fo heb os nag o'n i bai. 15 mis yn ôl, gathon ni fforwm rhyngwladol yn chapter, a da ni wedi bod fel Cyngor Celfyddydau, da ni wedi bod yn edrych ar beth ydy strategaeth newydd rhyngwladol ni'n mynd i fod. Wrth gwrs, mae hyn mewn cyd-destun beth ydy strategaeth Llywodraeth Cymru a'r partneriaid sones i amdano nhw'n barod. A oherwydd Brexit, dwi'n meddwl, oedd yr un o'r pethau dwi'n teimlo oedd yn ddyletswydd arno ni yng Nghymru, a hefyd falle'n gyfle i ni, oedd oherwydd bod Cymru wedi pleidleisio i adael yr Undeb Ewropeaidd a wedi dychryn lot o'na ni, a wedi bod yn gymaint o fraw yn arbennig yn sector diwylliannol gelfyddydol, lle nôl y sôn mae 96% o bobl wedi pleidleisio i aros. Dwi'n meddwl bod o wedi bod yn gyfle ac yn ddyletswydd i ni fod yn gwrando, a bod ni wedi gorfod newid y ffordd, a mae'r newid yna newid parhaol a newid na all fynd yn ôl. Wan, os da ni'n gwrando ddigon ac yn gwneud digon, mae'n gwestiwn arall. Ond y siwrnaf da ni wedi bod arni fel Cyngor Celfyddydau, mae wedi bod yn andros o ddiddorol, a wedi bod yn un oedd yn digwydd yn barod, ond efallai'n digwydd yn fwy o'r cymunedau ac o fod yn rhoi lle ac o fod yn rhoi hyder na falle da ni'n neud o'r blaen. A mae hyn yn dod â fi i'r holl wahaniaeth rhwng yr broses o, dwi'n yn siŵr beth yng Nghymraeg, democratising, cultural democratisation. Wel, y broses, anyway. Democrateiddio Diwylliannol, diolch, Steff. So mae'r broses o democrateiddio diwylliannol yn fwy hun yn rhywbeth i fi sy'n problematig, achos pwy sy'n arwain y broses, llais pwy sydd yn ei wneud o, a mae'n teimlo fath o rhywbeth ydych chi'n neud i bobl, yn hytrach na rhywbeth sydd yn dod o'r cymunedau, neu'n dod o lais pobl ifanc, neu'n dod o gan artist sydd wedi gweithio mewn ffordd lle nad oes na ddim yr conditioning ma o fod yn gorfod dilyn rheola pobl eraill. Felly mae yna rhywbeth i fi o gwmpas y gwaith da ni wedi bod yn gwneud sydd wedi shiftio yn sylweddol. Mae dogfen bydd pawb, sef yr cynllun corfforaethol Cyngor Celfyddydau, wedi gosod reit ar top yr agenda yr angen i fod yn cydweithio ac ynglyn â ymwneud ac yr cydraddoldeb a gweithio fewn yn cymunedau ni, a hynny ochr yn ochr efo datblygiad artistig, allu ddim mynd heb y llall ddim mwy, a mae hwnna wedi bod yn shift mawr. O fewn yn strategaeth rhyngwladol ni, ar hyn oedden ni'n trafod yn chapter 15 mis yn ôl, mi ddathon ni ddilyn, mewn ffordd eich well sy'n ni'n mynd ar ôl Dai Smith, achos be nathon ni oedd cymryd cwestiwn, y cwestiwn mawr gan Raymond Williams, sef pwy sy'n siarad dros Gymru, a mi edrychon ni am leisiau gwahanol, ac agoron ni'r fforwm allan yn llwyr, nid yn i artistiaid oedden ni rioed i gweithio efo blaen, ond i gyrff oedden ni rioed wedi siarad efo nhw blaen, a hein yn gyrff sydd yn ddyn nhw i hun yn rhyngwladol, ac os liciwch chi, gwarth arna ni yn beidio fod wedi gwneud hyn o'r blaen. Ond dyma yr bybl sydd wedi cael ei fystio erbyn hyn ydy bod ni'n gorfod gweithio yn wahanol. So oedd y Groes Goch yna, Cyngor Ffoaduriaid, Oxfam, Cora Cymunedol ar gyfer Ffoaduriaid. Pobl na oedden ni fel asiantaeth rhyngwladol Cyngor Celfyddydau wedi gorfod hyd yn oed ystyried bod ni yn fod i weithio nhw. Oedden ni yn meddwl mae'r cwbl da ni'n neud oedd mynd artistiaid o Gymru allan, rhoi llwyfan i'n artistiaid ni a chefnogaeth iddyn nhw fynd yna, ac wrth gwrs mae hynny'n bwysig a da ni'n dal yn gwneud o. Ond, pan fystiodd y bybl, beth ddigwyddodd oedd bod yr pawb yn cwestiynu bellach, wel, os da chi'n mynd i'r ôl arall, mae rhaid chi ddod â rhywbeth yn ôl. Ac i pwy ydych chi'n dod efo nôl? Pidwch â dod efo nôl i'r un bobl ydych chi wedi gweithio fo'r blaen. Mae rhaid chi fynd yn chwilio ymhellach. Un o'r pethau ffantastig ddigwyddodd... Wedi mynd oddi wrth yr lle o'n isio. Un o'r pethau ffantastig ddigwyddodd
just cyn i ni gael y fforwm a dechrau sgwennu'n strategaeth newydd a mi rannau honna chroeso fe'n rhywun sydd eisiau hi. Oedd y cyfle i fynd i gynhadledd rhyngwladol a ITM, sef rhwydwaith rhyngwladol ar gyfer celfyddydau perfformio oedd yn Porto. A thema'r gynhadledd oedd dadgoloneiddio'r dychymyg. Ac i fi, mae yna andros o lot i'w ddysgu o'r hyn a glywson ni yn Porto. A be ddigwyddodd yn Porto, na shift i ni a sylweddoli, waw, mae'r trafodaethau da ni'n cael yng Nghymru'n union yr un trafodaethau a sy'n mynd ymlaen yn Brasil. Mae nhw'n union yr un trafodaethau sy'n mynd ymlaen yn Portugal. Mae nhw'n union yr un trafodaethau sy'n mynd ymlaen yn De Affrica. Wrth gwrs, mae yna gyd-destun gwahanol, mae yna sefyllfaoedd gwahanol, ond beth yn dynnu flaen yna oedd y sylweddoli nad dadgoloneiddio ynglyn â just dwi'n ddynas wyn a da chi'n berson di. Dim dyna beth di dadgoloneiddio. Mae dadgoloneiddio yn rhywbeth lot fwy difn na hynny, a mae rhywbeth i wneud efo'r meddwl, yr enaid, yr ysbryd a ffordd da ni'n gweithio. Ac yn benna oll yn y marn ni, mae'n wneud efo diwylliant. A mae'n cydiwylliant ni, bod ni'n licio fan i fideo wedi goloneiddio. A dwi ddim yn golygu hyn jyst yng Nghymru, dwi'n golygu hyn ar lefel Brydeinig a lefel rhyngwladol. Da ni'n byw mewn oes sydd dal efo hangovers anferth ers cyfnod yr ymerodraeth Brydeinig yma, neu ymerodraeth o bob math o'r gwledydd eraill, a da ni'n gweld hyn yn gweithio ar ei weitha mewn gwledydd fel Brasil ar hyn o bryd. Tra yn ITM, gyfarfon ni gymeriad ffantastig o'r enw Tunde a Daie, ac mae Tunde wedi gafodd o y fraint, fel mae'n deud, i fod yn gweithio yn theatr frenhinol Flandres. A mae theatr frenhinol Flandres, fel mae'n swnio, yn gorff, wel, oedd hi'n arfer bod yn gorff ceidwadol iawn, yn gorff sydd wedi bodelu ers canrifoedd, ac yn rhan o ffordd o feddwl o'r holl ffordd yr oedd y Gwlad Belg yn ymddwyn yn y byd 200 o flynyddoedd yn ôl. Fodd bynnag, mae'r theatr yn rhan o Sgarbig, sef lle aml ddiwylliannol tu hwnt ym Mrwsel, a dyna un o'r ardaloedd oedd wedi cael ei dargedu ar ôl yr ymosodiadau terfysgol fydd ym Mrwsel cwbl o flynyddoedd yn ôl. Ac ar y pwynt yna fe benderfynodd y theatr, allwn ni ddim cario ymlaen fel da ni. Da ni'n byw mewn cymuned lle mae 50% o'n cymuned ni yn dod o gefndiroedd amrywiol. Ac eto, doedd na ddim hyd yn oed un person o gefndir amrywiol yn gweithio yn y theatr. Ac o fewn 5 mlynedd, fe ath y theatr ymlaen i newid y cwbl. Ac i ddeud na, da ni'n di adlewyrchu'r gymuned, da ni'n byw yn efo. A maen nhw wedi wneud o. A ddoth nhw Tunde i fewn i fod yn arwain y gwaith yma fel dramaturg, a mae'n goblin o gymeriad. A nath Tunde greu 10 pwynt ar gyfer dadgoloneiddio eich corff a'ch meddwl. Ac pan mae'n golygu fo hynny, ydy sefydliadau wrth gwrs, nid yn unig ni fel unigolion. A dyma lle dwi angen fy nodiadau. Da ni wedi bod yn dechrau gweithio efo ffordd mae Tunde wedi bod yn gweithio yn Ngwlad Belg, a mae wedi bod yn andros o ddiddorol a hefyd yn ddefnyddiol. A felly dyna pan mae'n eisiau rhannu chydig bach o hyn efo chi ar mwyn ystyried o ran eich gwaith chi fel arweinwyr yn y dyfodol, be da chi'n gallu gwneud o ddefnyddio y gofod yma sydd gynnon ni'n well. A pwynt cyntaf o'n deud oedd nad ydy dadgoloneiddio yn rhywbeth mae pobl gwyn yn unig yn bod i wneud. Mae o'r gyfer pawb. A dydy o ddim ynglyn â hil yn unig. Mae o ynglyn yr abl a'r anabl, mae o ynglyn â merched a dynion, mae o ynglyn â rhywioldeb o bob math, mae o ynglyn â lleiafrifoedd a fwyafrif, mae o ynglyn â bob elfen o gymdeithas a mae o ynglyn â cael cydraddoldeb go iawn. Ond allu hyn ddim digwydd oedd o'n deud, heb bod ni gyntaf yn derbyn yr braint sydd gyda ni, pa mor freintiedig gyda ni fel y pobl yn y gwaith da ni'n neud. A hefyd i ystyried o fod efo'r braint hwnna, beth yw'r dyletswydd sydd yn dod yn efo. Ond hefyd, mae o'n mynd ymhellach
A fel o'n i'n deud neithiwr o gwmpas y bwrdd, dydy o efo dim amharchat neb yn benodol o gwbl, ond fel dyn croenddi, roedd o'n deud y fraint oedd dynion o'i oed o oedd yn groenwyn gyda nad oedd o wedi gael. Ac oedd o'n herio'r sefyllfa yna, nid yn unig ar gyfer ei hun, ond hefyd ar gyfer pobl ifanc, ar gyfer merched, ar gyfer pobl o bob math o gefndiroedd. A fe arweiniodd ymlaen wedyn i'r ail bwynt oedd o'n deud sef. Cofiwch wrth drio dadgoloniddiwch meddwl a'ch sefydliad bod rhaid creu allanfa. A hynny, nid yn unig i ffordd ydych chi'n gweithio, ond i chi'ch hun. Os ydych chi'n dod o gefndir freintiedig, os oes gennych chi gyfle i basio'r batwn ymlaen i bobl eraill, dechreuwch wneud o. Os ydych chi'n meddwl gadael mewn 5 mlynedd, peidiwch meddwl mewn 5 mlynedd, falle bod chi'n gallu gwneud chydig bach yn hynt, a defnyddio rhai o'r blynyddoedd hynny i weithio efo'r genhedlaeth nesaf ddod trwodd. Ond i bai bod pobl y fodlon symud ymlaen, fedrwn ni ddim newid cyrff. Yn drydydd, ail ddosbarthu adnodda a hynny mewn ffordd gydraddol. A mae hyn yn arbennig o wir i gyrff fel ni, fel Cyngor Celfyddyda, sydd yn rhoi grantiau loteri allan a sydd yn dilyn rheola caeth, a da ni ar hyn o bryd, dwi'n hynod falch yn arolygu'r holl ffordd, da ni'n rhoi grantiau loteri allan, a fydd hyn yn mynd yn ôl i'r cynllun corfforaethol sydd yn blaenoriaethu amrywiaeth. Felly mae pob peth ar fi newid y ffordd o'n i'n ariannu hefyd, a mae yna lot o hyn yn ymlaen yn rhan o'r sgwrs ehangach dadgoloneiddio yma. Un o'r pethau oedd Twnden deud yn ITM oedd bod mor bwysig ydy caniatáu i gyrff bach a chwmnia bach gael drysa cefn i fewn i'r ffyrdd yma, a bod ni'n rhoi pwyslais ar ein cyrff cenedlaethol ni. I fod yn sicrhau yn bod ni'n cario cyrff eraill efo ni, nid just neud o'r gyfer ni'n hunan, a bod hynny'n rhywbeth sydd hefyd yn mynd i helpu efo innovation a y ffordd da ni'n gallu adeiladu cymdeithas war ac yn y blaen. Yn bedwerydd, oedd Twnden galw arna ni i fod yn rhoi llwyfan a chyflogi pobl o gefndiroedd lliw a lleiafrifol ar eu termau hunan, nid ar yn terma ni. Ac efo hynny, unwaith eto, da ni gyd angen meddwl yn bersonol, yn ogystal ac yn sefydliadol, pa baggage sydd gen i. Be dwi'n dod i'r drafodaeth, yn hysbectif fi, mae o'n dod o fod wedi cael y bagwraeth dwi wedi cael a'r cefndir a'r cyfleoedd dwi wedi cael. Di hynny ddim yn golygu bod y person dwi'n mynd i gyflogi yn mynd i fod yn gweld o'r un fath a fi. A'r pwysigrwydd i'r corff ydy caniatáu'r diwylliant, y diwylliant corfforaethol sy'n caniatáu ni fod yn gwneud hynny. A gallwch chi wneud hyn o fewn tima hefyd. Ac unwaith eto, mae deall lle mae pobl eraill yn dod ono fo yn mynd i fod yn hynod bwysig yn y drafodaeth diwylliannol hynod bwysig sydd gennym ni'n ymlaen yn y wlad yma yn ehangach na'n cyrff a'n teuluoedd yn hynny. Y 5th pwynt ydy ymestyn yn llwyfan. Sut allwn ni greu llwyfan newydd na sydd wedi cael i greu o blaen? Pa bartneriaethau allwn ni roi mewn lle? Pa gwestiynau allwn ni i codi? A yn hyn o beth, swn i'n hoffi sôn am un prosiect yma yng Nghymru sydd wedi newid ffordd dwi wedi meddwl am lot o bethau. Ac oedd hyn wedi dod allan o bartneriaeth rhwng Cyngor Celfyddyda a yr National Trust yn Ystad y Penrhyn ym Mangor. Ac efallai bod yna rhain o'ch chi fama wedi bod yn gweithio ar rhan o'r prosiect yn ymwneud efo syniadau pobl a llefydd, sef rhaglen greuwyd gan y cyngor, o dan cyfnod lle Dai Smith yn gadeirydd arna ni, i fod yn edrych fwy ar broses a sut da ni'n cydweithio fo'n gilydd, nid yn unig yr canlyniad ar y diwedd. A be nath y prosiect yma agor i ni, oedd rhywbeth arbennig iawn, dwi'n mynd i neidio sleids yma, dwi wedi mynd off yn llwyr off, dyma ni. Na, Kate, lle mae... bach, dwi wedi mynd off yn... O, di hwn yn dal i fyny fo fi. Na chi. Reit. Be arweiniodd yr rhaglen yma iddo fo yn Ystad y Penrhyn, oedd i'r Ystad y Penrhyn agor i llyfrau fyny i Brifysgol Bangor. Ar erbyn hyn, mae'r holl dogfennau teuluol wedi cael ei dogfennu gan Brifysgol Bangor. A'r hanes dychrynllyd a'r cyfrifoldeb echrydus sydd arna ni'n i edrych yn ôl mewn hanes, a sylweddoli y rôl ofnadwy nath Gogledd Cymru gymryd mewn hanes y slave trade.
oedd yr arglwydd Penrhyn yn rhedeg plantations siwgr yn Jamaica, a hefyd oedd o'n berchen ar y llechi yn y gogledd. Ac oedd yr holl brofiad o fod yn ymwneud efo'r artistiaid fi oedd yn gweithio yna ac yn ail-ddweud yr hanes yn rhywbeth oedd yn ddifyr ofnadwy. A dwi'n meddwl bod mae dal lot o waith i wneud yna, ond o fewn y castell wan, mae yna stafell fach yna, a bach ydi o'n i ystyried pa mor fawr di'r castell, ond mae yna stafell fach yna sydd yn deud stori hanes y teulu a'r slave trade. A mae hwnna yn gam mawr, mae'n swnio'n ridiculous, ond mae'n gam mawr ymlaen. Nath Lisa Heledd greu y sefyllfa lle oedd cadeiriau'n cael ei rhoi yn Bethesda, lle mae'r chwaral a'r llechi'n eistedd yn edrych y lawr arni hi, a chreu cyfle i bobl lleol fod yn siarad a mynegu hunan ynglyn â'i perthynas efo'r chwaral a hefyd efo'r castell. A dwi'n wedi chwarae ffilm bach fer o Sky o'r hanes. Os newch chi anwybyddu'r gerddoriaeth, dwi wirioneddol yn cysau'r gerddoriaeth ar hwn. Dwi am fynd yn ôl i'r themau dwi wedi neidio yn llwyr yma fatha o'n i'n ama fyswn i'n neud. So pan oedden ni'n ôl i'r 10 pwynt lle oedden ni, sut oedden ni'n gallu rhoi llwyfan newydd. Ac i fi, mae'r gwaith sydd dod allan o'r bartneriaeth rhwng Cyngor Celfyddyda a y National Trust yn Penrhyn wedi bod yn lwyfan newydd nath greu gwaith newydd, greu gwaith newydd i'r artistiaid, ond hefyd perthynas newydd efo'r gymuned. Felly dyna ddefnyddio lwyfan mewn ffordd hollol wahanol. 6 pwynt, stopio syllu ar yn bogal yn hunan. Da ni'n andros o dda o gofio beth da ni'n dda am wneud yn o. Da ni ddim bob amser yn dda am cofio beth mae pobl eraill yn wneud. Felly mae'r syniad o fedru edrych allan nid yn unig o fewn yn cymdeithas, nid yn unig i bobl eraill, ond hefyd i byd ac edrych a defnyddio ffenest ym mhob cyfeiriad. Allith ffenest fod trwy ffôn, allith ffenest fod trwy berson sy'n eistedd dros nesau chi, allith o fod pan da chi ar fws, ond bod ni'n defnyddio'r ffenestri sydd o'n cwmpas ni mwyn datblygu'r perthynas yn wahanol efo pobl na fysa ni'n cael cyfle i siarad efo nhw fel arall neu ymwneud efo nhw. Mae yna un peth fama, dwi'n gwybod beth i parasite yn Cymraeg, ond i'n gofyn i Steff ar hwn hefyd. Un o'r seithfed pwynt y Tynda'n dweud yn ei arall oedd bod rhaid ni gael gwarad o'r meddylfryd parasite. Ac yn hyn, be oedd yn golygu oedd efo cyrff mawr yn dwy'n syniadau'r cyrff bach. A da ni gyd wedi bod yn rhan o hyn. Da ni gyd wedi profi fo rhyw lefel neu gilydd, yn gwaith, yn prosiecta. Da ni wedi bod ar mwy na thebyg y ddwy ochr yn dydd. Ond mae'r elfen gryfa dwi erioed i clywed i fi wedi dod o'i rac. A cyn bod fi'n siarad ar rhoi ffilm Rabab ymlaen, dwi'n mynd i ystod pam beth yw'r stori ar hyn. Mae Rabab yn artist yma yng Nghymru sydd wedi setio fyny corff anhygoel, bach ond anhygoel o'r enw A Gentle Radical. A mae'n henherio ni fod yn ystyried y themau o ddadgal o neiddio. Mae'n wreiddiol o Moswl, ddaru Rabab ddod â cwpl o bobl o Moswl i'n cwrdd ni'n Nghyngor Celfyddyda llynedd, ac oedd o'n fraint ac yn anhygoel yr drafodaeth gawson ni, ond oedd o hefyd yn echrydus. Oedd Omar yn ddyn ifanc yn ei geinia, fi oedd yn actio fel nyrs, fel doctor, fel taxi driver, fel bob math o bethau drwy gyfnod ISIS mwyn cadw diwylliant yn fyw yn Moswl. Ac fe lwyddo nhw i fod yn canu pam oedd cerddoriaeth wedi farnu wrth gwrs o dan ISIS, fe athon nhw i weithio yn liw nos yn yr World Heritage Sites, i fod yn trio atgefnethu rhywfaint be bynnag oedden nhw'n gallu o'i teimlo diwylliannol. A pan aeth ISIS ar y diwedd, ath 300 o bobl ifanc i fewn i'r llyfrgell Prydeinig yn Moswl ac achub 30,000 o lyfrau. Yn yr un pryd, o'na fachgen ifanc o Gaerdydd wedi ymuno fo ISIS a wedi mynd i Moswl a wedi bod yn rhan o'r lladd oedd yn mynd ymlaen yna. Ac oedd y bachgen ifanc yna yn dod o stryd Rabab.
So oedd y sgwrs a'r drafodaeth maen nhw wedi creu, ac yr drafodaeth anhygoel maen nhw'n edrych ar gydweithio rhwng Caerdydd a Moswl, wedi bod yn andros o gyda'r, wps, dwi'n siŵr iawn sydd wedi rewindio hwn. Mae'n ei technoleg ddim fy maes, mhi maes i. Ond mae'r abab wedi'n pwysio ni gyd o fewn y celfyddydau yng Nghymru i feddwl amdan yr themau o dadgoloneiddio. A dyma un o'r pethau sgyn i hi ddeud. The key challenge for us, the key challenge I have to ask myself about is how do we avoid perpetuating the cultural colonialism of the past? How do we avoid perpetuating power relations that have invariably privileged European artists and, if not consciously sidelined, but often ended up exploiting unconsciously or kind of positioning artists outside of the West, outside of Europe, in a space where we are benefiting from that relationship, and it's questionable or can often be problematic in terms of how other artists are benefiting, particularly in deeply compromised situations in which we have had a relationship, an imperial and kind of colonial relationship, as we have directly in context of places like Iraq. So to kind of summarise that, asking a question about on whose terms does that work happen? How does cultural exchange happen in a way that is truly, truly equitable? What are the questions we need to constantly ask ourselves around whether we're doing that efficiently, and how do we leverage our resource, and how do we leverage the dialogues, and how do we leverage the communities that we exist in here in order to deliver equitable partnerships. And that is ultimately, I believe, the work of cultural reparation, and there's no more urgent work than cultural reparation. A dwi'n eich annog chi i fynd a darganfod y gwaith mae'r abab yn ei wneud. Yr ddau bwynt arall o tŵn dendyd yn ei araith, a dwi eisiau mynd ymlaen i ni personol wedyn, ydy sut i fesur cydraddoldeb o fewn partneriaethau rhyngwladol. A gawson ni sesiwn o edrych ar cydweithio teg a be mae cydweithio teg yn ei feddwl. O'n i'n sôn yn gynharach, un o'r pwyntiau o'n i eisiau codi oedd yr perthnasau ddiwylliannol yn erbyn pŵer meddwl yma. Yn bersonol ac yn gorfforaethol y fewn Cyngor Celtaidd, da ni wedi cymryd penderfyniad na perthnasau diwylliannol ydy beth da ni'n siarad amdano fo. Ond, da ni'n cael yn tynnu fewn ac yn cael yn dylanwadu gan agenda pŵer meddwl yn gyson. A mae hwnna'n neud yn gwaith ni yn eitha anodd, achos mae'r cydraddoldeb yma da ni'n trio i gael, o sut da ni'n gweithio fo cyrff yma yng Nghymru, yn rhywbeth sy'n cael ei dynnu oddi wrtho ni yn eitha sydyn pan da ni'n gweithio'n rhyngwladol. Hoffwn i ddweud mwy ond os oedd ddim amser. A wedyn, yr pwynt ola, mae na gynna fi toolkit bach ar gyfer sut i greu partneriaethau rhyngwladol teg. Ac os o rywun eisiau copi hwnna, mae croeso mawr i chi gael o, mae o'n ddefnyddiol. Y pwynt ola o tŵnden i ddeud oedd yr angen i greu lle saff, bod yn lle ni, yn gweithle ni, yn corff ni, yn amgueddfa ni, yn le saff i fod yn dechrau gwneud y gwaith o ddadgaloneiddio. A mae hwnna yn un o'r pethau fydden ni'n annog i chi fod yn wirioneddol i drin, a'i drafod, a'i gymryd ymlaen. Yr personol, y fi'n ganol hyn i gyd, yr hwlyswr, yr newid sylfaenol, sydd da ni'n mynd i fedru wneud rhywbeth sydd yn mynd i newid. Byddwn ni'n annog chi i wirioneddol edrych ar beth ydy'r dyfodol sydd i ddod i ni yng Nghymru ac i chi yn Iwerddon ar Alban, mae gennych chi gyd-destynau a polisïau gwahanol. Ond o fewn deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol, dwi'n meddwl bod yna gyfle i ni fod yn mynd yn ôl i'r thema yma o gynaledwyedd diwylliannol a bod yn edrych ar, am y tro cyntaf mae bob corff cyhoeddus yng Nghymru efo dyletswydd statudol i fod yn datblygu diwylliant mewn ffordd gynaladwy. Dwi'n meddwl bod ni yn angenrheidiol wedi trafod yn ddigonol be mae hynny'n golygu, ond efallai bod fama'n lle da i fod yn gwneud dechrau hynny a bod ni'n ystyried o mewn cyd-destun diwylliant y Democratiaeth. Dwi'n meddwl bod fi'n diwrnod torri. Mynd na stori derfynol o'n i eisiau siarad amdano fo, sef hanes UNESCO. Mae gennym ni raglen UNESCO
Dwy raglen UNESCO bwysig yn rhedeg yn Cymru, wrth gwrs, mae'n cael ymgyrchechu ar gyfer y gogledd, ar gyfer cael safle treftadaeth byd, a mae yna drafodaethau hynod bwysig yn ymlaen o fewn diwylliant cymunedol Cymreig yn y gogledd ynglyn â beth all hyn fod, beth yw'r oblygiadau, a mae'r cyfle o gwmpas y prosiect hwnnw yn un andros o bwysig i gario ymlaen efo'r drafodaeth yma, a dwi'n ddiolchgar iawn o fod wedi cael bod yn rhan o drafodaeth yn y Steddfod yn ddiweddar. A wedyn, y pwynt ola ni'n mynd i ddod iddo fo, sef prosiect, da ni wedi bod yn gweithio yn efo dan UNESCO, di blwyddyn ieithoedd brodorol UNESCO, a gawson ni y fraint o gresawu Jeremy Dutcher sy'n siarad iaith Wolastoci. Dim ond 100 o bobl sy'n siarad Wolastoci, a Jeremy Dutcher ymlaen i ennill gwobr Polaris a Juno, sef prif obreion Canada. A gathon ni'r fraint o roed Premier Jeremy yn Ewrop yn Neuadd Ogwen yn Bethesda yn rhan o drafodaeth tebyg i hon o gwmpas iaith a chyfrifoldeb a yn lle ni'n y byd am cyfrifoldeb ni. Nid yn unig tuat yn iaith yn hunan, ond hefyd tuag at iaith pobl eraill. A diolch yn union be ni wedi bwriadu gorffen efo fo, ond dwi'n mynd i chwarae'r snippet o Jeremy, achos i fi, mae'r Democratiaeth Ddiwylliannol da ni'n siarad efo yma, yn gorau pontio, nid yn unig o fewn Cymru, ond o rhwng yn ieithoedd neu rhwng yn cymunedau ni a rhwng ni a'r byd. A mae'r ffordd mae Jeremy wedi bod yn mynd ar iaith Wolastoci a hawlio pobl sydd efo lot llai na sydd gennym ni yma yng Nghymru i lwyfannau rhyngwladol, a sut mae pobl eraill wedi rhoi llwyfan iddo fo hefyd. Yn y gwobra yma wan, yn y clip glwch chi wan, oedd o'n mynd i fod yn dwrdio Llywodraeth Canada ynglyn â'r ffordd mae'r pobl brodorol wedi cael eu trin yno, a gath o'i dorri. Ond nath un o'r prif fandiau yn Canada i groesawu fo nôl i'r llwyfan i orffan i araith. Ac i fi, dyna beth i creu rhoi llwyfan go iawn. Lle da ni'n gwybod bod yna bobl eraill angen y llwyfan a bod ni'n hwyluso a neud o. I hope to continue to share and use this platform to tell truth. We can all do better. Reconciliation. There we go. That's it. Thank you so much. Gath o'i dorri. There's been so much wisdom shared on the stage tonight, but our friend Jeremy didn't get a chance to finish, so he's going to finish tonight as he should. Jeremy! And don't cut off don't start the music. He's going to go as long as he wants, okay? This is what holding space looks like. Thank you. As I was saying, reconciliation. It's a lofty goal. It's a dream. It doesn't happen in a year. It takes time. It takes stories. It takes shared experience. It takes music. I have hope. I have to. That we can come to right relations with each other. You know? And if at least we're not in the same book, at least we're on the same page. At least if we're not on the same page, at least we're in the same book. I should get my anecdotes right. I just want to say this. Nida ni ein kutbidahagna. Which will bazi Little age. Thank you. A dyna dwi eisiau gadael efo chi hefyd dydy o ddim yn gyd-digwyddiad bod term deddf cenedlaethau'r dyfodol di dod o derm gan bobl brodorol Gogledd America. Mae'r gallu fod yn meddwl i'r dyfodol yn rhywbeth sydd yn ofnadwy o bwysig yn un diwylliannol, a di orioed i fod yn bwysicach na'r hyn o bryd. Felly, ewch adra a sgwennwch gerdyn post i'r dyfodol. Sgwennwch gerdyn post i'r dyfodol da chi eisiau gweld, a rhowch lawr yno beth yw'r dyfodol da chi eisiau gweld, ac ar ei ddiwedd o, meddyliwch am un peth bach allwch chi wneud, yr un cam bach allwch chi gymryd yn yr swydd da chi'n efo'r hyn o bryd i fedru helpu fynd tuag at hynny. Pwy di'r bobl allwch chi weithio yno, pa lwyfan allwch chi roi, pa gyfleoedd na sy'n digwydd ar hyn o bryd hoffech chi fod yn rhan o'i wneud, achos mi allwn ni gyd fod yn gweithio tuag at hynny. A hefyd, a jyst i ddeud, o gwmpas yr
datblygiad personol. Ges i'r cyfle i fynd ar gwrs Academi Cymru yn rhan o sector gyhoeddus Cymru. A dwi'n meddwl bod hwnna ar gael i'r sector amgueddfeydd yng Nghymru i gyd. Oedd o'r tro cyntaf erioed i fi deimlo bod fi'n perthyn i wasanaeth cenedlaethol oedd yn croesi ar rhyd ffinia o heddlu troedd i yrwyr ambulans i hyd yn oed pobl fatha fi yn gweithio yn y cynnal celfyddydau. A mae pwysigrwydd teimlo bod ni'n gweithio tuag at rhywbeth yn rhywbeth dwi'n meddwl ar hyn o bryd sydd da ni gyd i angen, ond mae yna gyfle ni gyd fedru gweithio gwmpas y deddf cenedlaethol dyfodol i wneud chydig bach o wahaniaeth ynglyn â datblygu cynaladwy o fewn diwylliant. Diolch fawr. Diolch yn fawr, Eluned. And I would say that we'll get a chance to do Q&As with both Eluned and with Di after Di has spoken there. So could you keep any questions or challenges or whatever till then? And just to sort of follow up on the last point that Eluned was mentioning about the Future Generations Act, for those of you who are not from Wales, if you want to find out more about that and its aspiration and goals for Wales's future, then talk to any of the colleagues from Wales who will be articulate and an expert on it.